אידן זענען אמאל געשטאנען ביי א לוויה פון א מיליאנער, א לוויה פון א גרויסער מיליאנער, פיין מ'איז מספיד דארטן, ווייסט איך ס'גייט הספדים נאך הספדים, אסאך מענטשן שטייען דארטן, קיינער וויינט נישט, עפעס פון אונטן שטייט דארט עפעס א מענטש און קאכט אוועק, ער קען זיך נישט בארואיגן, אזוי געוויינט, ער ענדיגט וויינען, דער מענטש וואס איז געשטאנען לעבן אים האט געזען נעבעך ווי ער וויינט אזוי שטארק, זאגט ער אים אוי וויי איך פיל אזוי שלעכט פאר דיר, איך פארשטיי דו האסט מסתמא געארבעט אין דעם ביזנעס פון דעם נפטר, זאגט ער ניין ניין בכלל נישט איך האב נישט געארבעט ביי אים, אה מסתמא ביסטו געווען א שכן זיינער פאר דעם וויינסטו אזוי, זאגט ער ניין ניין איך בין נישט געווען קיין שכן, וואס זאגסטו ביסט געווען א קרוב משפחה, זאגט ער ניין אבער אויף דעם האב איך געוויינט, זאגט ער אויף דעם האב איך געוויינט, פארציילט א ווערטל אז ס'אמאל געווען א איד א גרויסע גביר, האט ער געהאט זעקס טעכטער, נישט געהאט קיין איין זון, זעקס טעכטער האט ער געהאט, און אויף יעדן, פאר יעדן טאכטער האט ער געטראפן א איידעם א כהן, יעדן איינעם נאר א כהן, ער אליינס איז נאך נישט געווען קיין כהן, מען זעט נאך א כהן, נאך א כהן, מען האט שוין געהאלטן ביים יונגסטן טאכטער, נעמט נאך אלץ כהנים, האט אים איינער געפרעגט, רבי איד, וואס איז די, נעמסט נאר כהנים, נאר כהנים, וואס איז דאס? האט ער געזאגט, איך וועל דיר זאגן דעם אמת, מיט א לאנגע צייט צוריק בין איך געווען ביי א לוויה פון א גרויסע גביר אזוי ווי מיר, און איך האב געזען ווי ביי די מיטה, ביי די לוויה, ביי די מיטה האבן זיך די די איידעמער ארום געריסן אויף די ירושה, דו ווייסט וואס מיינט מען שטייט לעבן א מיטה פון א נפטר, מען רייסט זיך ארום אויף ירושה, האב איך מחליט געווען איך נעם כהנים, שלאגט זיך אינדרויסן, שלאגט זיך אינדרויסן, לעבן מיר וועט זיך קיינער נישט שלאגן. ס'איז געווען אמאל א איד, א גרויסע עושר, געהאט אסאך געלט, און דער איד נעבעך ווערט נישט געזונט, און די מצב ווערט ערגער און ערגער, און די דאקטוירים קומען אריין און זיי זאגן, ס'זעט אויס ווי מ'רעדט וועגן ממש נאך א טאג צוויי. נו, די קינדער שטייען ארום דעם בעט פונעם טאטן, מ'איז מתפלל, און דארטן שטייט דער בכור, און דער בכור, דער בכור הייבט שוין אן טראכטן, יא יא, ער האט שוין פייגעלעך אין קאפ, ער ווייסט שוין וואס גייט געשען ביי דעם ויהי ממחרת. פלוצלינג דער טאטע קוקט אזוי אויף זיין זון דעם בכור, און ער ווייזט אים אזוי שוואכערהייט מיט זיינע הענט, קום אהער דא בייג דיך אראפ צו מיר. און דער בכור בייגט זיך אראפ און ער ווייסט אז יעצט קומט די גורל'דיגע מינוט, יעצט קומט די געווינטשענע מינוט וואס דער טאטע גייט אים זאגן אז דו נעמסט פי שניים אדער פי שלושה א MP3, איך ווייס וויפיל דו גייסט נעמען. דער טאטע זאגט אים אריין אין אויער די ווערטער. ער זאגט אים צדיק'ל, דו ווייסט דאך אז איך האב א ברודער וואס מוטשעט זיך אביסל מיט פרנסה, איך וויל דיר בעטן א טובה, פון נאכדעם וואס איך גיי אוועק פון די וועלט, יעדן טאג זאלסטו אוועקלייגן א גראשן, א פרוטה פאר מיין ברודער, יעדן טאג. און דאס איז וואס דער טאטע האט געגעבן א דריי אויס דעם פנים צו די אנדערע זייט. שמע ישראל, און מ'וועט זיך ווידער זען ביי תחיית המתים. ווייס איך דער בחור הייבט אן טראכטן ביי זיך, איך האב געמיינט דער טאטע וועט מיר יעצט געבן א קנאקעדיגע ירושה מער ווי אלע קינדער, אין די צוואה איז נישט געשטאנען קיין איין ווארט פון פי שניים, און די קינדער פארשטייט זיך שרייען אז דער טאטע האט נישט געשריבן האט ער נישט געשריבן, געענדיגט דארף מען זיך צוטיילן, דער בחור קען נישט פארשטיין, נישט נאר איך באקום נישט קיין פי שניים, איך האב נאך באקומען די עבודה צו שטיין און שטיצן מיין פעטער, א פרישע מעשה. Alright. און דער פעטער איז מקיים פסק, יעדע נאכט איז ער געקומען צו דעם בחור אינדערהיים אפנעמען זיין גראשן, ער האט נישט נאכגעלאזט קיין נאכט, נאכט נאך נאכט, ס'איז אזוי אריבער זעכצן יאר, יעדע נאכט, אויסער שבתות מיט ימים טובים, קומט יעדן טאג דער פעטער נעמען זיין גראשן. און זונטאג נעמט ער צוויי אויף שבת וואס איז געווען, און יום טוב קומט ער נעמען דריי אדער פיר פאר יום טוב וואס איז געווען. בקיצור ס'איז אריבער יארן לאנג, ויהי היום דער בחור האט שוין א קינד אין שידוכים, נו, מ'האט אים אנגעטראגן א פיינעם שידוך און ברוך השם מ'האט געבראכן טעלער, מ'זיצט דארטן ביי די לחיים, איך ווייס ביי די ווארט, די ברידערס צוזאמען, און מ'שמועסט אהין אהער, און אינמיטן רופט זיך אן איין ברודער צו די מחותן יעצט, ס'הייסט צו זיין ברודער, ער זאגט, זאג מיר נישט אז פעטער שייע קומט היינט נאכט ביי דיך נעמען די גראשן, יא נו, א נאכט פון א שמחה, זאגט ער, יא, היינט נישט קיין מורא, היינט וועט פעטער שייע נישט קומען לכאורה, ער וועט קומען מארגן אפנעמען זיינע צוויי גראשן. מ'ענדיגט די מסיבה, ער גייט אהיים, און יא, believe it or not, פינף מינוט שפעטער, ווער דארט? פעטער שייע! ער האט געמיינט ער גייט אראפלאזן דעם פעטער שייע, אך זאגט ער אזא מין פרא, מאכסט מיר משוגע, א נאכט פון א שמחה קומסטו נעמען די גראשן, קענסט נישט קומען מארגן דאס נעמען? ער עפנט אויף די טיר, פעטער שייע שטייט מיט א ברייטע שמייכל און מיט א ריזיגע קאסטן, ער פרעגט דעם פעטער וואס איז דאס? זאגט ער קום לאמיר דיר מגלה סוד זיין, דיין טאטע עליו השלום מיין ברודער האט מיר געזאגט פאר זיין פטירה, איך וויל געבן פאר מיין בכור פי שניים, יעצט איך ווייס דאך מיין בכור, איך וועל אים געבן אויף איינמאל אסאך געלט, ס'וועט נישט בלייבן קיין זכר, לאמיר מאכן זייער א פשוט'ע זאך, ער וועט דיר געבן יעדן טאג א פרוטה און דו וועסט זיין זיין חתונה פלאן, דו וועסט זיין זיין safe. און דא האסטו די גאנצע געלט וואס דו האסט מיר געגעבן יעדן טאג, און דא האסטו מאך חתונה דעם ערשטן קינד, און בשעה טובה ומוצלחת, דא האסטו און ער עפנט ער האט נישט געקענט גלייבן וויפיל געלט איז געלעגן אין דעם קעסטל נאך אזויפיל יאר געבן גראשן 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 יעדן טאג. די מעשה האט א מורא'דיגע מוסר השכל פון איין וועג, אז דאס וואס אונז רעדן זיך איין אז אונז טוען מיר פאר א צווייטן כאפט מען נישט מ'טוט עס בעצם פאר זיך, מ'מיינט מ'לערנט פארן אייבערשטן, מ'לערנט, מ'לערנט טאקע פארן אייבערשטן, אבער איין טאג געפינט מען אויס לאחר מאה ועשרים מ'האט עס בעצם נאר געטון פאר זיך אליינס. דער אייבערשטער סך הכל האט דיר געוואלט מיטיב זיין, ער האט גארנישט, ער האט נישט געדארפט די גאנצע זאך, ער האט עס געטון לכבודך ולכבודו, אבער לטובתך, לטובתך. אבער די עיקר זאך וואס אונז נעמען יעצט ארויס פון די מעשה איז, ווי ווען בשעת ער האט געגעבן די גראשן האט ער געקוקט, אה, א גראשן, א גראשן, און געב א קוק וואס פאר א קעסטל צו קענען חתונה מאכן א קינד איז געווארן פון פשוט'ע גראשעלעך וואס ער האט געגעבן יעדן טאג. רבותי, דער שיעור וואס אונז האבן יעצט געגעבן איז זייער וויכטיג יעצט אין די זומער טעג. ווי נישט ווי אין די זומער טעג הייבט זיך אן א תקופת קאנטרי, תקופת בין הזמנים, אין יעדע לאנד און יעדע פלאץ בכל מקום שהם לפי מנהגיהם, און מען הייבט אן נאכלאזן פון תמידים כסדרם, מען הייבט נאכלאזן פון קביעות, רבותי לאמיר זיך מחזק זיין אין די טעג, ברוך השם ס'איז היינט נישט דא קיין איין קהילה כמעט אין כלל ישראל וואס האט נישט קיין דף הקהילה, עפעס וואס איז מחייב דעם עולם צו לערנען תמידים כסדרם, אשרינו מה טוב חלקינו אז אונז האבן עס, לאמיר זיך מחזק זיין אין די טעג אפילו נישט קיין גרויסע לאנגע זאכן, את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הערבים, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף אז אונז זאל מען מקריב זיין אונזערע קרבנות תמיד וואס אונז קענען, ער וועלן אונז בקרוב ממש זוכה זיין, נאך אין די טעג, צו זען בנין בית המקדש השלישי, און מען זאל זען ווי מען איז מקריב בפועל דעם קרבן התמיד במועדו במקומו ובהלכתו, און די טעג זאלן נתהפך ווערן לששון ולשמחה, און מען זאל זוכה זיין צו א לעכטיגע שבת און כל טוב ומטיב.